Festival oli ka bänd, mis oli väga kuum, eriti olid seal kuumad tüdrukud. On ju Taavi? Taavile küll meeldis. Kati meeldis sulle kindlasti. Ja Maria. Aga nimesid ei tea, jah? Aga nimesid polegi. Peasi, et sa mäletad, et seal oli suured teed kõhu peal, jah? Oli, oli. Jah, teie ka mäletate, jah? Järgmine lugu on Festival. Taavi ei võta kõhtu paljus.
Tundub, et Krista on teinud meil siin tava peal paar vihjet. Lugu räägib lillekesest rohus. Lilleke rohus. Tuleb ja kaob, kujutus vaikselt paigi kutsi.
Kui vaid
saanud endale nii-öelda uue kuue, siis järgmine lugu seda väga ei saanud, sest see on päris minu valvel, sest mulle lihtsalt see lugu meeldib sellisena nagu ta on ja ma arvan, et ükski uus kuu teda ei kaunista, ei tee ilusaks. Oodate sind! Väga harva, palju. Rohkem ei taha, võid alustada.